wa tseba tsatsi le leng ke ne ke itse ke batla o botsa ntate moruti Maine potso ena hore hobaneng motho ha ba le mona hobaneng motho ha e ba le jealous ho ya ka mo re twaetseng ho bua ka teng ha e ba le mona ha pelo ya hae tlala bokgopo ha e mong atleha ke nga sa botse pele hobaneng ho tla mona pele hobaneng ho tla jealous pele hobaneng ho tla kelello ya bokgopo pele hoba ha o ba mona o qetella o so bile o le khopo hobaneng motho a sa botse mothemong he monna wena wa atleha jwang wena o etsa jwang hobaneng motho e mong a qala ka mona ke batho ba mmalwa ba botsang hore e mong o atleha jwang ke batho ba mmala ba botsang hore e mong o tswella pele gore nthwena e mo thusang hore a tswele pele ha kana keng e mong ha tloa fela o tloa ka mona ke ne ke re tla ke botse moruti hore na hobane Maine monna lefatshe motho e mong ha qala fela a bona katleo ya motho e mong ha bona motho e mong a tswela pele hobane nga qala ka mona pele a sa botse Tshebeletso e ratwang Lesedi FM o mametse Lesedi FM hobane motho ha motho e mong a tswela pele ha motho e mong a atleha ha motho e mong a ena le talente hobane motho a qala ka mona pele ke nga sa botse pele hore na o ke eng se etsang hore o atlehe ke eng se etsang hore o tswele pele ke eng se etsang hore katleo ya hao e benye jwalo ka kgauta e benye jwalo ka taemane metsotso e 28 ona jwalo le ba horeng ya 10 dumela hle ngwaneso dumela ngwana mme wa tswa re katleo ya hao e matsong a hao katleo ya hao e matsong a hao phunyeletso ena o ntsong e batla hakana e matsong a hao o jwetswa ke nna tloela o shebana le ntho tse kekeng tsa o tswela molemo tloela o shebana le batho mane na no tseba rona kwengwe o ka bua lentswe le leng le ka khupisang le hodimo na no tseba hore o ka bua lentswe le leng le ka khupisang le hodimo le ka etsang hore le hodimo le o furalle le ka etsang hore le mangelo ya hao a lokelang hore o thusa hore o tswele pele a o furalle ka lentswe le leng fela la mona le o ka lentshang le lemeng la hao na wa tseba hore o ka loya le ka leleme la hao boloya se se tlhare fela le leleme le ya loya metsotso e 27 hona jwalo le ba horeng ya 10 le nnaneo ke Makgulong A Matala ke Sonta bekeng wena ya leng mmileng hona jwale tsama hantle wena ya tswang ho ya kerekeng tsama hantle wena ya senang dijo hona jwale jwalo ka ke bua le wena ore nna ke dutse ka tlung ka mona ha hona dijo ke dutse ka tlung ka mona ke tsebo rena bana ke tla ba fepa eng ke dutse ka mona ka tlung motsotsong ona ha ke na lore nka fumana tšhelete ena ya fumanwang ke batho ba bang ya grant ngwaneso ho tla loka wena ya dutseng hona jwale a sa tsebe rena o etsa jwang ra o tswa re motaung o bua le nna ha ke na mosebetsi man ke lapile sebata ha ona mosebetsi ke tshaba le o sheba bana mahlong ho boima monna motaung man ho thata sebata ke ha o tsho jwalo hore ha ke tsebe ke ntse ke rapella eng hona le ya reng ha ke tsebe ke rapella eng ha ke tsebe hobaneng ke lokela ho bitsa modimo ho le boima hakana ho le thata hakana ho le uputso hakana hobaneng ke lokela hore ke re ntata rona mahodimong lebitso la o le tle le kgethe o tle mmutso wa hao thato ya o etswe lefatsheng jwalo ka etswa lehodimong o re feka jeno bohobe ba rona ba tsatsi le leng hobaneng ke lokela hore ke tsho jwalo motau hobaneng ke lokela hore ke tsho jwalo near my God today e 25 metsotso pele ho hora le 10 Tshebeletso e ratwang Lesedi FM o mothemotle ho ngwaneso moreneng
ngwana mme dumela jwale ke lata maine ke kokotela maine mo a dutse ke botsitse maine potso ka re ho moruti maine mofokeng wa ka phoka ka mmotsa ngwana chief ka mmotsa ngwana morena ka re ho yena hobane ha e mong a fumana katleho ho beteng e mong ya sa botseng lo botsa a qale ka mona a qale ka jealous ho etswa ke eng MK dumela lo wena Susan ke a bona mona o le Sedi FM William wa Mokoto ke na le wena ke a bona ngwana motshweneng ka mohelo khotsohle wa mohetswe Daniel Mpele wa metso no sizi dumela o re nna ke kgone gore ke re near my God today ha ke tsebe ke kgone ho tswa jwalo nna o bane modimo a sa itlhaitse ho nna robetse boshiu bona bo shweleng ke bidisitse metsi bana ba kgalega Kate dumela ke a o dumedisa le wena Mons ho Makgulong A Matala rona hobane modimo ha itlhaise ho nna o re bona mathata ke leng ka hare ho ona e mongwe re ao Jehova ke qeta o fumana mosebetsi ho sane ho ba le boipelaetso ke so qete le beke fela batho bao ke ba sebeletsang ba tla reng ao modimo o kae ho na le a tshonjwalo ke qeta fela hore ka la bohlano ke sign kontraka ya mosebetsi ka manta ibe bathong ao Jehova o hokae ao baba zivez au yebo nkosi au nyafuma nkosi noma kunzima ngihlangana nemthangala kule ndlela lengihamba kuyo Thixo o ntatheko itlhahise ka fumana molaetsa o tswang hoa ntswa ke maine a re jo ntate modimo ha o arabekeng ho lekane ka tshotleho a re ke butlwile bohloko ntate modimo ho lekane o ngotse e mong a ngola a le ka botshabelo Joseph Ramokanate a re ke na le wena hle ho seng hona nna ka lebitso ke modiei o dumela ntate thuso wa bua taba tse bohloko ntate wa ka nna bile ke hloka haletswe o phuthewe ke tsamang ho yona ha inthusi le nthusa ha ke khone lo boloka pelo ya ka e bohloko fela ke a dumela ha o re tsatsile le modimo o tla ba le naona le atlang ho tla ntshidisa ke hloka halletso baneng ke lokela hore ke nne ke bitse lebitso la Jehova e monyena ha bua ore o ntate thuso motabunga jwalo ka o bua hona jwale nna ke batla ho ela letsohong la Jehova ha ke se le batle letsola motho ko etse letsong la bontate ba ntshile ka bana ke bana ba bontate ba fapaneng ha ke na letho ke a sotleha ke batla hona hanyathi a re ntate a ko itlhahisa o le hodimo le lokile le hodimo lona le lokile e re ke tle ke mabenkeleng ha ke khutla ke late mofokeng Tshebeletso e ratwang le Sedi FM e re ke nke moruti maine motsotsong ona mofokeng khotso phoka Ntate Motau nna ke tsebe mofokeng ke a thola nna ke a thola ngwana chief meraro metsotso pele hora ya 10 daba di matsong a hao moruti wa ka Ntate Motau lenaneo le matla haleluya lena lenaneo a le tshwane le mananeo a mang hoba tibello e ne le hore eba re tlopota mona mo o ileng wa bala teng haleluya jwale ke a hopola hore mohlabane o lokisa pere empa maoto a tsamaiswa ke Jehova hai maina me ya re khabareng mo re reng re tlang ka mothinya o mong
yaba lehodimo le se le romella molaetsa wa potlako Hallelujah. ore re tle re thinyetse ka mo re thinyeditseng ka teng. Amen. Momamedi a ke tsebe na o mametse lenaneo lena o le o kae. E ka nna ba o seng hona o Botswana kapo o Bolivia, e ka nna ba o seng ha ka jeno o Canada kapo o hodimonyana France, e ka nna ba ka jeno lena momamedi o re mametse o le haufinyana Mozambique kapo o Kenya, ka nna ba o re mametse o le Uganda kapo o re mametse o le tlase mafatsheng. Ntate Motaunano lena le ya fihla ka marangrang. Oh, yes. Mintumella seng ha ka jeno lena mona mo mputsitseng potso e kgolo. Ntate. Me kutlwa momamedi a re ntate moruti maine ka re ntate Motaung a ka o botsa hape potso ena. Whoa. E ka re a ka o botsa hape re batla ithopothele ho rona. Hobaneng ho qala mona pele ha e monga modimo a mo fa phunyeletso ha e mong modimo a mo hlononofatsa ka dikatleho empa ho motho ye mong ho ske ha fihla o ra ile o botsa hore o atleha jwang maine ho yena o fihle mona jealous. Ntate Motaung kgolo ha ke re ho wena o seng hona o bua nnete hona le dikgapha o seng hona. Hallelujah. Lenaneong la Makgulong dibakeng tse fapaneng hona le momamedi ya lanyareng e ka ba ke ba entseng e ka ba ke ba jelletseng. Oh, yes. Ke nkile eng ya bona ye ba sa e buing hore ke nkile. Amen. E ka ba sesosa sa ntho ena na ke ntate Motaung e reng ke bue nnete hore dikatleho tse modimo a re fang tsona di fetoha marumo dipelong tsa batho ba bang. Dikatleho tse modimo a re nelehetsang tsona le tse modimo a di fang bana ba rona di fetoha marumo ho batho ba bang. Mme ntate Motaung ha o ntso tshwere kodilo lena tlasa modumo wa lentswe la ka ke shebile dikanale tsa ka mona ke kopa nna le momamedi ke re shebe taba ena hona le momamedi ya re moruti maine nna itse dintho ha di loka he batho ba ntswa ka bua hampe ha thwe ke etsa hona ke etsa hwane ke a ipona ke mo ikakasi ba ya re dintho ha di loka batho ba re ke mo inunutsi ya re dintho ha di loka batho ba nsheba ka leihlo le leng moruti maine ha se nna empa ke ntate modimo a mphileng dintho tsena modimo ke yena a mphahamisitseng ha se nna ya iphahamisitseng jwale taba ena e kukunela batho ba bang. Ntate Motaung le sokolla le lenga ha le ba ke taba ya tshilo e sa phethahala ka dijo empane le sokolla le ka bakua ke hore ho na le ya kukunelwang ke katleho ya jwale potso ke hore na hobane momamedi re tlo botsa molomo wa Jehova ho na le momamedi ya re moruti maine ya re ha ke thola mosebetsi fela ba le sika la haeso ba mfetohela ba fetu ha fetoha bo rakgadi bo malome bo rangwane bo motswala ba fetoha ya re dintho ha di loka le batho ba o kileng ka ba etsa hantle ka ba bulela menyako yeo ke sa kenang ka yona. Ntate Motaung bohloko ke bona ke hore hona le batho ba buletsweng menyako yeo batho ba ba buletseng ba sa kenang ka yona. Hallelujah. Empaneng ke bona ba na le dipelo tse mpe ha ena ya ba buletseng maine o reng ba buletswe menyako phatlalatsa yeno a ska ba kgona ho kena ka yona empa mohla modimo a mmulelang moruti maine ema hantle lenaneong la Makgulong ke taba e ba kukunelang fela hona le ntho e ke elelletsweng ntate Motaung jwalo ka moruti ya ratang Bebele hona le dintho tse ngata tseo ke ileng ka di fumana ka hara lentswe la modimo tseo ke elelletsweng di etsa dipelo tsa batho di be bohloko. Bua moruti wa ka hle. Ke kopa ntate Motaung re ke re mathele leqhepeng la 770 a na le metso e meraro
Makgulong A supile momamedi re tshebeletsong ya Sesotho o tlo hle go tsamaya le rona le tlhepete Makgulong A supileng mashome a supileng a na le metso e meraro. Ntate Motaung re se re le efankgeding ya Mateo kgaolo ke leshome le na le metso e mmedi. E re ha re se re le ho yona moruti wa ona le ya kukunelwang ke katleho ya hao. Jwale Ntate Motaung ha e ba kukunela ntho e ke tsebang ke hore ba tshwanetse ba ilo batla batho ba ka ba tsietsang mohono wa bona. Tshwanetse ba ilo batla batho ba ka tsietsang lehloyo la bona. Hallelujah. Obane mona wa bona wa kebekebesela tjena. Yes, sir. Le ha ba sa o rate ba keke ba kgona ho amoha dikatleho tse Modimo a o fileng tsona. Kakata. Le ha ba sa o rate ba keke ba kgona Ntate Motaung ho hula se letsohong la hao. Kakata. Bohloko ko re nako tse ding ho honohelwa ke batho ba Modimo a sa tshelang tlolo eo a etsetseng hodima hao. Hallelujah. Jwale ba be ba nahana hore dintho di tla etsahala ha ba ka ba leka Ntate Motaung ho ipshamola letsohong la wathe se Modimo a o neileng sona ha ona motho ya ka wa moang sona. Kakata. Efankgedi ke leshome le na efankgedi ke ya Mateo kgaolo ke leshome le na le metso e mmedi. Re qala temaneng ya mashome a mabedi a na le metso e mmedi. Momamedi e re ke ho yona 773 verse ke aman ho 22 yaba ho tliswa ho Jesu motho ya na le matemona e le sefofu se semumu me a mo fodisa. Ntate Motaung ho tliswa motho ya na le matemona E le sefofu motho enwa ha bone ebile ke semumu. Ntate Motaung ha khone ho ipuella. Ha maine Motho enwa ha bone ha batho ba bang ba bona. Motho enwa ha khone ho ipuella. Ka molomo wa hae o sebedisa matsoho ka tsela eo re tsebang Ntate Modimo re ha o hetse. Hore re be le dipuo tsa matsoho ha khone ho bua ka leleme la hae. amen. Jwale Morena Jesu ha motho enwa a tliswa ho yena wa mo fodisa. Me ha qeta mo fodisa ke mo mathata a tlohang teng. E ba Bebele se bua mantswe yana temaneng ya mashome a mabedi a nang le metso e meraro. Mme bongata bohle ba hlollwa. Bara ana enwa ha se morata fitana. Jwale Ntate Motaung re batla eng backgrounding ya ka ha re tshwanetse re ope matsoho motho ha bona motho a bua. Bara se morata fitana motho yo. Ntate Motaung re batla eng kgolong ya ka hobane jwale ho na le motho ya buletsweng ho na le motho yeo dintho tsa hae di lokileng. Ha Hona Ntate Motaung ho na le nthonyana e ke sa e fumaneng mona. Yena ya bonang yena ya utlwang ha ona motho ya batlang ho keteka katleho ya hae. ha yo. Ha ona motho ya wa pamatsa wa re hela ka jeno wa bona ka jeno wa bua. Ha Ba lo penyana moruti maine ke a tseba hona le batho ba jwalo ba ratang dintho tse fitileng. yes. Ba teng batho ba jwalo ba ratang dintho tsa bo 1985 ba teng. Ha Ntate Motaung re selemong sa 2023 empa hona le batho ba phelang dilemong tse 40. ke a dumela. Jwale potso ke ena ke hore haeba o hetlile ka tsela eo nna ehlile o tla bo o tla kgona ho ya pele na. Bothata ke bona Ntate Motaung ba shebana jwale le hore Morena Jesu ba re eno ke morata fita. Ke mang? Wa tseba Ntate Motaung ke lenyatso le le kakang. Hallelujah. Mara yena batho motho yena wa bona. Hey man. Hobaneng ba sa ho yena ke tla potsong ya hao. Hey O mo fodisitse jwang. ho ke ba sa tshojwalo. Le batlelang background ya hae ya hore yena o ile a faila standard 6 le batlai. Le batlaeng backgrounding ya hae ya hore ha na hola o na tsama ka dieta tse tlangweng ka terata le batlai.
le batlaing ntate Motaung re batlaing backgrounding ya hae hore motho yana o kile a etsa tjena re batlaing Hallelujah. re batlaing backgrounding ya hae hore motho yana le ha le mo utlwa a etsa tjena mpa re ya mo tsebela re batlaing backgrounding ya hae Kakata maine. ke na le bothata tabeng eo hobane ha re keteke dikatleho re lata dintho tsa kgale Hallelujah. bateng batho ba jwalo be tla re au siena lenyalo ha qeta o le fumana e ba bua hore yena re ya mo tseba o na le bana ba bararo ba bontate ba fapane le batlaing Ba batlang. ha nyalwa ke lo Hai maine. ha se ntate Motaung hobane fela o siena sa ka dumela a butienwa o tshwanetse jwale au siena e ka o mohaung wa hae ntate Motaung ntho e nkutlwisang bohloko senki Maine. ke a hore batho ba na le mokgwa wa ho lata dibodu e le hore dibodu ha di a etsetswa batho dibodu di etseditse makgwaba empa batho ba di late e ba ba etsa moruti maine jwale adima lentswe e ba ba snacka ka tsona Aibo. ho na le batho ntate Motaung ba snackang ka dintho tsa kgale ho wa hahao ho ba etsa dimpa tsa bona ditlhare Hai maine. empa ho na le ntho e ba tshwaretseng yona le ha ba ka ba snacka ka dipotso tsa ka Hallelujah. katleho ya ka e tlo etsa hore ba tshwarwe ke lesokollo Hallelujah. ntate Motaung ho molemo ho mpo ba ne le dipomponyana tse ba ntseng ba di momona tse theolang lesokolo Hallelujah. mme pompong e ba ka ba e momonang ke ena ye ke utlwileng kgaitsedi ya ka re niera my god Ai sugar. ha ba ka ba momona pompong eo ntate Motaung dintho di tlaloka ka mo utlwanyo lo ngwanetsware ba ba svese Au su. ha ba ka ba e momona le sokolla le tla hona le ba bang hae ha e tla phahamiswa ke hobane o tswela pele ntate Motaung a ke re shebete manae E re ke tshware mo re ye mabenkeleng re a khutla re tla khutlela ho yona ntate moruti maine hanyane fela mofokeng wa ka mabenkele le ona a ntle eme ka jeno Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. ha ko leboe wena momamedi a re mametseng o le ka mona ka Leeds United Kingdom re a leboa le moruti maine mo le Lesedi FM ntate maine kakata ntate Motaung ha se litse fela e re mametseng hona jwale oh yeah ke a bona ba kena Botswana ke a o bona o teng ke a bona Limpopo Marble Hall oh yeah ba teng ntate Motaung Lesotho le teng empa taba e kgathaditseng pelo ya ka ke ena ha o batla eng jo o batla eng ha modimo a nkinola o khotsofatswa ke o batla ke phele bophelo bo jwang ntate Motaung ha ke tsebe momamedi wa tshebeletso ya Lesedi re kana ra etsa ntho re sa e tlwaelang ntho re sa e tlwaelang lenaneong lena metsotso ha ile 25 o hlema o leng hona teng a ko re bolelle hore na o tsekiswa eng re bolelle momamedi hore na o shapelwa eng ka dipuo jwale ntate Motaung re kgutlela lentswe la modimo re temaneng ya 23 jwale ruti wa ka ke ho yona mme temana ya 23 re mme bongata bohle ba hlollo ba re ana eno ha se morada fitana a ke re fetele temaneng ya 24 empa ba farisi ha ba utlwa taba ye ba re enwa ha lele ka batemona hela ntate Motaung emisa mo a ke ruti tswe motho ana le batemona ei e leng sefofo e leng semumu jwale wa bona ho ba bang ba ile ba re ha se morada fitana ha ba tshwanetse ba farisi ba ilo botsa hore o fodisitse jwang ba re yena ha leleka ba re enwa ha lele ka matemona enwa man ba re ke ka baka la nga lelekile ba re ke ka Beelzebul ba re ke ka Beelzebul fela morena wa batemona ntate Motaung ba tshwanetse ba ilo botsa hore na morena Jesu o khonne jwang ba fapoha tsela ba re
le yena ha fodisa ntate Motaung ntho e ke e tsebang ke ena ke ya hore Morena Jesu tshebetsong ya hae Ei, o na a tseba mehopolo ya bona empa sena nako ya bona o ne a tseba mehopolo ya bona. empa sena nako ya bona re nna ntate o nthumile hore ke tlo pheta thato ya hae hore ba kulang ba fole dimumu di bue di hlotsa di tsamaye di fofu di bone ba kulang ntate Motaung ba fumane pholo Morena Jesu a re nna ke tlile hore dinku tsaka di bone bophelo mme di bobone ka ho fetisisa ntho ya kukunela batho Yes. ya ba hlaba dipelong ba re ha fodise ka boyena ba hae ntate Motaung o na le motho re nako tse ding batho ba bang be tla re ha dintho di loka bophelong ba momamedi ya mametseng tshebeletso ena ba be ba re wa tseba koloi eo o e rekile kang wa tseba ntlo eo o e rekile kang Wa tseba. e ka re wena ha wa tshwanela ho reka ntlo e ka re wena ha wa tshwanela ho reka koloi e ka re wena ha wa tshwanela ho reka diaparo e ka re momamedi ha tshwanela ho tswela pele momamedi re bolella hore na o hokae o re bolelle na o tsekiswa ke tlo rapela le wena ka jane ke dumetse modimo bakeng sa hao o re tshebeletso ena e tla re ha e fihlella khutlong modimo tla ba sa qadile ho arabela hobane o itse bitsang ho nna Yes. ke tla le araba ntate Motaung hona le ngwana ya shapueng ka jeno lena ha shapua ka thupa empa o shapua ka dipolelo nnake wa tseba ntate Motaung depression tse ding kapa kgatello ya maikutlo e bakuwa nako tse ding ke dintho tse batho ba di buang ha o sa tseba nnake hore na o etse jwang Yes, moruti wa ka. ngwana ntate Motaung Mofokeng e motle. ntate Motaung Ho na le momamedi jwalo ka re ile ra bua ka ra lenaneo lena la Makgulong A Matala le hlophiseditsweng nna le wena moruti maine mo le momamedi ntate Motaung hore ho na le momamedi a reng nna hobaneng ke lokela ho rapela hobaneng ke lokela hore ke re nearer my God to thee empa ke sena letho bana ba ka ba robetse ka tlala ntate Motaung hobane thapelo ke bohobe moruti wa ka wa tseba thapelo e entsweng ka tumelo e kgona ho hlwesa dithaba le maralao batho ba kekeng ba kgona ho akga momamedi wena o no tswele pele o no rapele hobane moekelesiya o itse ntho e nngwe le e nngwe e na le nako ya yona qetellong modimo tlotla ao araba seo ke se tsebang ke sena ke hore mahlomola a hona jwale a kekebe a bapiswa le kganya yo modimo a tlotla a itlisa hodima bophelo ba hao wena tswela pele o nonno rapele modimo ke nnete hona jwale o lefifing yes ke nnete hona jwale o alla ha empa hona le mantswe ao ke tsebang Paulus o ile a bua ntate Motaung epistolong ya hae ya bobedi bukeng ya Bakorinthe moruti maine tloho ka kata maine hle Paulong ya bone temaneng ya 17 ke kopa ke mpekeng ke temaneng ya 16 maine o re ka baka leo ha re tepelle ntate Motaung e shebele qepe ke 929 re qala temaneng ya 16 ka baka leo le hoja re rapela dintho di soka di loka tepelle ka baka leo le hoja re hweletsa moholo wa matsatsi empa neng dintho di soka di hlaha ha re tepelle bua maine hle monna ka baka leo le hoja ntate Motaung re swabiswa re shapua empa ha re tepelle ntate Motaung sheba temana ya 16 epistolo ke ya bobedi bukeng ya Bakorinthe kgaolo ke ya bone e re ka baka leo ka baka leo ha re tepelle
gore na karabo se le teng ha re tepelle gore na dintho a di soloke ha re tepelle re tswela pele re ntse re rapela ntate Motaung ho na le ntho e ke elelletsweng bua Maine ha o batla gore Satane a pele yes kore ka tlong dijo di le siyo Maine ere ha o ya sehatsetsing ha o se bula bore Modimo ke a lebo a ikodilo lena ntate Motaung le tsama mo ke le hlokang teng o tlo bona ntate Motaung gore ha o ka wa etsa jalo Satane wa tela sena le tshwere ha o hlaha o hlahe ka re bank accounting ya ha hona le di million o hlapile wa perole motle ntho ye nngwe tshwanetse mo ithute yona ke gore o ska ballela pontsheng ya ba Maine ha o batla ho lla o kene phapusing ya ha o bokolle hala o mo bolelle gore ntate o keke wa ntlohella hona jwale kakata mo bolelle gore Modimo o keke wa nsia hona jwale bua hle e ka re ke Modimo ya siang bana ba hae ya thike Modimo ya bolokang bana ba hae gore ntate o keke wa ntlohella hona jwale ntate Motaung re ya re habile matsatsi ya Paseka e ba o somo bolella gore ntate o keke wa ntlohella hona jwale bua o somo bolella gore Modimo wa ka e ka re batla o ntlohetse o emelletse thoko ntate atamela ntate Motaung Paulus o re temaneng ya leshome le metso e tsheletseng empa le ha motho wa rona wa kantle le ha motho wa rona wa kantle a ntse a senyeha motho wa ka hare yena o ntse a ntšhafala ka letsatsi le letsatsi ntate Motaung ka nako motho wa kantle ha ana letho kakata Maine motho wa ka hare o ntse a na le tshepo haleluya motho wa kantle dintho di lobokane motho wa kantle yena o ntse a re mpa ke a tseba molopolli wa ka wa pele hai motho wa ka hare o ntse a re ye mpa ke a tseba tsatsi le leng o tla hlaha ntate Motaung Paulus o bua mantswe yana hore motho wa ka hare o ntse a ntjhafala amen letsatsi le letsatsi oh ha qetile hore hobane hlomoho ya tjhatsi ya rona ya motsotso ona ntse re sebelletsa letlotlo la kganya le tlodisang e tshwara ona teng mo Maine ke mabenkeleng re a khutla Tshebeletso e ratwang Lesedi FM le ha o lapile o ske wa tepella le ha o hloka o ske wa tepella hona le momamedi jwalo ka re bua le wena moruti Maine o itse nna ke kore ke hloka letswe mpa ke a bona batho ba kereke yaka le hona mono ske wa tepella thapelo ntate Motaung le maemong ao o pola Dafita na o itse le ha mmele ntate ba ka ntafa bua Maine hlempon empa Jehova o tla nthola le ha ba ka ba tloha pela hao le ha ba ka ba emella thoko le wena nako eo hlokang tshehetso ya bona hona le ya itlammeng hona le ya ipofileng a itseng keke ka o lahlang keke ka o tlohella ntho ke tsebang ke hore maemong ana a o leng hona ke maemo a nakwana ba ka nna ba emella morao ntate Motaung ke a tseba hore ke bo matla ha di bela ha di fo ke bo matla fela ntate Motaung ha di pizza di butswa mpane mohlama thata ba hole oh yes mohlandi ntho di sa tsamaeng ka tsela yo hopotseng ka yona o keke wa ba fumana empane ntho ke tsebang ke ena ke hore Modimo a keke a o lahla Modimo a keke a o tlohella yena wa tshepahala yena ntate Motaung ke a mo tseba bao e leng ba hae ntate Motaung wa ba hlokomela hona le nako eo ke neng ke na le ho ipotsa dipotso ke sale moruti ya tswang thupello bua moruti hore ebe Daniel ona ikutlwa jwang bua moruti
le meneng la ditau hobane o na ntse rapela ka matsatsi ohle. Daniele o na sa phetse o na rapela makgetlo a mararo ka letsatsi le leng empa a iphumana le meneng la ditau. Wena ngwaneso ya re moruti maine ntate Motaung bophelo bo nshebile ka mahlong. Hobaneng ke lokela hore ebe tsatsing lena ha ke robala ke tla re ntate rona mahodimong lebitso la o le kgethe ho teng mmuso wa hao thato ya hao e phethe. Hobaneng ke tla lokela ho tjho jwalo? Ntate Motaung wa hlokahala hore o nke tshepo ya hao e behe ho yena. Mao moruti wa ka. Morena Jesu Kriste barutwa ba hae ba re morena re ruta o rapela. Jalo ka ha Johane a rutile barutwa ba hae. Morena Jesu Kriste o re ine re ha le rapela le iketsetse molemo o no kene phapusing ya hao. Ha o rapela kena phapusing o no kene phapusing ya hao. Ntate Motaung wa ipotsa ke o ka ke le khepella makgolo a supileng mashome a seletseng a na le metsi supileng 767. Momamedi jwale rofa le ditemana tsena hobane ke a tseba hore mo le nteng le ona jwale ha ntse o ngolla kwano o re Motaung ha ke tsebe ka jeno le bua ka nna le profitile bophelo ba ka ke tsekiswa le ha ke hlohonolofatswa. Ho na le ya tjhong jwalo momamedi hona jwale ho na le ntate ya re motsotsong ona ke ka phapusing ya ka ke etsa thapelo. Ntate Motaung E mong o ka qwaqwa ka mane o re bathong ke tlo kopa ditemana tseo moruti a ske a tswa a sa di bitsa pele a etswa a bitse ditemana tseo kaofela ke lo di bala haholo yena e reng ha re tepelle a ko ba fe yona moruti wa ka. Ntate Motaung momamedi mane ngona teng a ka ya bukeng ya bobedi ya ba Korinthe epistolong ya bobedi ya ba Korinthe khaolo ke ya bone a ba le temana ya 16 o fihlela temaneng ya 18 re badile hape evangeling ya Mateo khaolo ke 12 a ba le o tloa temaneng ya 22. Ntate Motaung mohala kuwa o kena o tswa lehodimo go utlwa Johane ya re ke reporte ka ho yena. Johane ha re reporte ka ho yena ke Johane ntate Motaung ke kopa ke re eme khaolong ya borobong nako ha isale re tshwanetse re iqetelle 857 a ko ba fete mana eo khaolo ke ya borobong. Temana ya pele e re itse Jesu ha feta bona monna e sale nga tswala fofetse barutwa ba ha ba mmotsa ba re rabi ke mang ya sitilweng ke yena kapa batswadi ba hae ha le mo a tswetswe a foufetse Jesu a raba re ha wa sitwa yena le ha ile batswadi ba hae. Momamedi re ko bolelle bothata bo leng ho bona ha wa sitwa wena le ha ile batswadi ba hao dikapa tseo kwetseng ka hara tsona ha wa sitwa wena kakata maine le ha ile batswadi ba hao thupa ya o shapang ha wa sitwa wena maine le ha ikaba bana ba hao kapa bana ba heno Tate Motaung twena ha wa momamedi ha nka a tla le yona bophelong a nka ho batswadi ba hae. Morena Jesu Kriste ha nyolo o sa bua mantswe ena re e ka khona ke etse mosebetsi wa ya nthumileng re ha wa sitwa wena tloela ho ikgoba momamedi ke a bona Limpopo ke a bona North West Eastern Cape KwaZulu Natal ke a bona wa ikgoba hore na ho ba nna dintho election ha wa sitwa wena ha o ya sitwa wena empa le hore ha wa sitwa wena empa le hore mosebetsi wa modimo tlo tsebe ho bonahala. Ntate Motaung monna yena ya hlaile nga sabone ke shebile nako o ile a fodiswa ke morena Jesu. Hallelujah. Ntho eo ya hlaba batho dipelong tsa bona
ha ikaba o shebile bebele ya hao utlwana ha ba se ba re morena Jesu o fodisa ka matimona sheba temana ya 25 na o reng ha sa lokollotswe ha sa lokollotswe temana ya 25 o bua mantswe yana bebele re araba are haika ke moetsa dibiteng ha ke tsebe ntate Motau ke tseba taba ile nngwe yo ke obane ke ne ke foufetse hai mme jwale ke a bona kore le ha ba ka ba re ho wena o rekisa ntho itseng o fumane tjhelete ka bomenemene o ba jwetsa hore nna ke tsebe hey ke tsebang gore ne ke le mofutsa yes empa neng jwalo ke morui maine le ha ba ka ba re ho wena o ifumane ka tsela tse itseng batho ba nka dintho ba di kgomareletsa hore ha ke tsebe ntate ka lebitso la morena Jesu rone ha tsohle amen ro tlohelela tsohle amen ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ai maine lenaneo lena o ka le fumana mo mamedi e motle ke kena tshebeletsong